Уӕ изӕр хорз, ӕрхӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон студи Кокойты Анжела ӕмӕ базонгӕут нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы аппараты сӕргълӕууӕг Игорь Масловӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Цытджын Игорь Венедикты фырт Хуссар Ирыстоны дӕ зонынц ӕмӕ дын аргъ кӕнынц, куыд Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны фарслӕууӕг. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕнӕфӕцудгӕ хъару ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Президент Гаглойты Алан ма арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы зонад ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министр Валерий Фальковӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы: Цытджын Валерий Николайы фырт, дӕ хорзӕхӕй айс мын мӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ дӕ гуырӕн боны цытӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы зонад ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министры бынаты дӕ куыст нысангонд ӕрцыд нысаниуӕгджын ӕнтыстытӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, хъару ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ дӕ бӕрнон паддзахадон службӕйы Уӕрӕсейы хӕрзиуӕгӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн зонадон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны нысанӕн та радон хатт нӕ республикӕйы зонадон иртасӕн институты кусджытӕн уагъд ӕрцыд фембӕлд сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ. Фембӕлды сӕйраг нысан у хуссарирыстойнаг зонадон кусджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бацамонын, банысан кӕнын хъӕуӕй дӕр ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры кусджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй бӕрзонддӕр кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ сӕм кӕй ис бирӕ ногдзинӕдтӕ сӕ куысты размӕ цыдӕн. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты кусджытӕн уагъд ӕрцыд фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы зонады академийы зонадон центры минӕвӕрттимӕ. Зонадон центр у ахӕм организаци, кӕцы кусы зонадон куыстытӕ бындуронӕй иртасыныл алы фӕдыздӕхӕнты дӕр. У нас будет очень хороший момент для того, чтобы кое-какие моменты, связанные с ведением и научной работы, и административной работы и так далее, мы как-то подчеркнули из той практики, которая на сегодня имеется у нашего Владикавказского научного центра. Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры директор Цыбырты Алексей йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕм ис бирӕ азты куысты фӕлтӕрддзинад Уӕрӕсейы зонады академиимӕ ӕмӕ цӕттӕ сты уыцы фӕлтӕрддзинад нӕ хуссарирыстойнаг ӕмкусджытӕн дӕр бацамонынмӕ. Есть тот наработанный годами опыт взаимодействия с Министерством науки и высшего образования, с Российской академией наук. И вот этим опытом мы с вами поделимся. Мы выскажем наши предложения, наше видение того, как это может развиваться в работе вашего института. Вы выскажете ваше мнение. Я думаю, что это будет разговор в ходе диалога, в котором мы какие-то точки соприкосновения найдем, и там, где эти точки соприкосновения сойдутся, вот в этой ситуации мы вас будем поддерживать. Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры аспирантурӕйы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Фатимӕ радзырдта ахуырадон хайы тыххӕй. Сӕрмагондӕй та Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы зонадон академийы зонадон центры аспирантурӕйы кадртӕ цӕттӕ кӕныны тыххӕй. Значит, подготовка научных кадров в аспирантуре ВНЦ РАН осуществляется по всем научным направлениям, которые ведутся в ВНЦ РАН. Это 13 научных специальностей. Хотелось бы отметить, что подготовка в аспирантуре у нас ведется как за счет бюджетных ассигнований федерального бюджета, так и за счет договорных услуг. Фембӕлды рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры кусджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад нӕ бахӕлӕг кодтой Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты кусджытӕн. Зонадон организацион ӕмӕ хъомыладон куысты директоры хӕдивӕг Вера Бадурова куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ архайынц, цӕмӕй сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн баххуыс кӕной зонадон куысты алыхуызон фӕдыздӕхӕнты. На наш взгляд, стратегия развития института возможна только в интеграции с российской наукой, потому что именно в российской науке выстроены все механизмы и управления, и стимулирования, и достижения высоких научных результатов, которые сейчас актуальны для вообще мировой науки. В Южной Осетии есть очень хорошие научные заделы в разных научных направлениях. И если перестроить немножечко систему управления и организации научной деятельности вот в этом научно-исследовательском институте, то, возможно, у исследователей Южной Осетии будет больше возможностей для реализации своих научных проектов. Ахӕм фембӕлдтытӕ ахъаз сты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн зонадон къабазы ӕмкуыстады рӕзтӕн, банысан кодтой йӕ бацӕттӕгӕнджытӕ. Цоциты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ ӕмӕ хӕлардзинады орденты кавалер Харебаты Тимуры йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕндзысты хуыцаубоны. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъыны церемони уыдзӕн Цхинвалы театралон фӕзуаты фыццаг сахатыл. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ ирон эстрадӕйы легендарон зарӕггӕнӕгӕн хӕрзбон зӕгъын. Майрӕмбоны президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста Харебаты Тимуры зианы хъуыддӕгтӕ саразыны фӕдыл паддзахадон къамис саразыныл. Абон ӕхсӕзы сыххӕст уыдаид стыр гоймаг райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг Джиоты Аланыл. Уый сӕрмагонд бынат ахсы нӕ республикӕйы историйы. Джиоты Алан стыр хайбавӕрд бахаста канд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад нӕ, фӕлӕ ма Абхазы Гуырдзыстоны фашизмӕй бахъахъхъӕнынмӕ дӕр. Йӕ дӕлбар къорды хайадисджытӕ стыр хъӕбатырдзинад ӕвдыстой ныхмӕлӕуды иууыл тӕссагдӕр бынӕтты. Джиоты Аланы уӕлдай тынгдӕр мысынц йе мгӕрттӕ ӕмӕ йемӕ чи службӕ кодта, уыдон. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 166 азы цытӕн горӕты горӕт Цхинвалы администрацийы культурӕйы управлени ауагъта мадзал. Къоста литературон бынтӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон иуылдӕр ӕрӕмбырд сты зынгӕ поэты номыл цытджын мадзалы хайад райсынмӕ. Банысан ӕрцыд Къостайы поэзийы ахадындзинад. Йе мдзӕвгӕты рӕнхъытӕ бирӕтӕ ног царды ссардтой музыкалон уацмысты. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы ӕрмӕджы. Горӕты администрацийы культурӕйы хайад ауагъта бӕрӕгбонон мадзал Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 166 азы цы хӕсты боны цытӕн. Хайад дзы райстой культурӕйы кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ поэт аивадӕн табугӕнджытӕ. Мадзал банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Къостайы поэзи зӕронд нӕ кӕны, уый ӕвидигӕ у алӕмӕты суадонау ӕмӕ нӕ адӕмы хӕссы царды хус. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕтӕ фехъусӕн ис зарӕджы хуызы. Къостайы биографийыл дзургӕ Гуыззыттаты Этери банысан кодта, зӕгъгӕ, Къоста йӕхи дудгӕбонмӕ гӕсгӕ йӕ нывты ӕмӕ йе мдзӕвгӕты дӕр ӕвдыста мӕгуыр, фыдӕбон ӕмӕ фӕллойгӕнӕг сывӕллӕтты, ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ куыстыты мидӕг ӕвдыста йӕхи цард. Ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг у, кӕцы, куы зӕгъӕм йӕ номӕй, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ цӕстыты раз слӕууын байдауы Къостайы сурӕт. Уый мӕгуыр адӕмы сӕрыл тыхджын дзырдта. Уый йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ, йӕ сабибонӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр мӕгуыр цард фӕкодта. Паддзахадон аивӕдты лицей ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Къоста у нӕ адӕмы сӕрхъызой, уый кӕддӕриддӕр хӕцыди мӕгуыр адӕмы сӕрыл ӕмӕ уыдон та фӕдзӕхста, цӕмӕй кӕддӕриддӕр уой ӕнгом ӕмӕ кӕрӕдзи уарзой. Скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой чысыл цымыдисон инсценировкӕтӕ Къостайы басни Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупмӕ гӕсгӕ. Цӕй-ма, мӕ мӕзгын, сырдтон фӕхъӕр ласта. Къоста фыста сабитӕн дӕр ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты рӕстӕджы иуыл хъарм ӕмӕ фӕлмӕндӕр тӕлмӕнтӕ адӕммӕ ӕвзӕрын кӕнын чысыл сабиты ӕххӕстгонд ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый нысан кӕны Къостайы сфӕлдыстад рӕвдауӕндӕттӕй кӕй райдайынц ахуыр кӕнын. Чи кадӕй рӕгъӕдӕй сырхмӕ нӕ хӕссы, чи халсарӕй хӕмтӕ ӕргъӕмтӕ бадтӕ, хӕцгӕлӕй ӕхсарӕй кӕм цӕрынц дӕттӕ. Фӕлӕ акодта кудар, куы бафидин искуы мӕ хӕс, бадомдта ӕнкъардӕй азари, нӕ къойситмӕ кӕуын хъӕлӕс. Октябры мӕй 15 бонмӕ ӕввахс Хуссар Ирыстоны алы скъола ӕмӕ сабидоны дӕр уагъд фӕцӕуынц Къостайы райгуырӕн бонмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕнус ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ Хуыцауӕй стыр лӕвар ӕрцыд. Нӕ уыдис ахӕм лӕг йӕ размӕ, Урсдон ӕм стъалыйау фӕзынд. Сыгъзӕрин фест, бӕркадхӕссӕг фӕззӕг, Ӕз дӕу ӕппындӕр ницӕуыл барын. Ды Ирӕн радтай зӕды хуызӕн лӕг, Нӕртон хъӕбул, ирон гени Къостайы. Цоциты Фатима, Мамтаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатима, информаци рауагъд абон. Ацымӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр куыд Хуссар, афтӕ Цӕгаты дӕр Къостайы цытӕн уадзынц кады мадзӕлттӕ. Махӕй алчидӕр сӕрбӕрзонд у, кӕй цӕрӕм ӕмӕ кӕй цӕуӕм Къостайы къах цы зӕххыл рывӕрдта, ууыл. Ахӕм ныхӕстӕ зӕлыдысты 12-ӕм астӕуккаг скъолайы цы мадзал бацӕттӕ кодтой йӕ номыл, уым. Бӕстондӕрӕй Джиоты Оксана ӕрмӕджы. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боныл мах цин кӕнӕм ӕрмӕст фынддӕсӕм октябры нӕ, фӕлӕ уый у нӕ алы боны цины бӕрӕгбон. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕн сӕ хъуыды ӕмӕ сӕ мидис арф хизынц зӕрдӕты. Къостайы сфӕлдыстад у нӕ адӕмы истори, нӕ алкӕцы хӕдзары ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чингуытӕ. Дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы рӕзгӕ фӕлтӕр адӕмы размӕ рахастой уыцы ӕппӕт хъӕздыгдзинӕдтӕ. Къостайӕн йӕ додойы дӕр, йӕ катайы дӕр, ӕнӕхай дӕр ис йӕ зӕрдӕйы мӕт, йӕхи цардыл нӕ, фӕлӕ йӕ адӕмы хъысмӕтыл. Ацӕмӕй ӕнӕхъӕнӕй дӕр, куыд Хуссары, афтӕ Цӕгаты дӕр цӕуынц Къостайы цытӕн кады мадзӕлттӕ. Йӕ райгуырӕн хъӕу Нармӕ нӕ республикӕйӕ дӕр ацыд бирӕ адӕм. Махӕй алчидӕр сӕрбӕрзонд у, кӕй цӕуӕм ӕмӕ кӕй цӕрӕм, Къостайӕ къах цы зӕххыл рывӕрдта. Махӕй алчидӕр сӕрбӕрзонд у, кӕй цӕуӕм ӕмӕ кӕй цӕрӕм, Къостайӕ къах цы зӕххыл рывӕрдта, уым. Джиоты Оксана Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Егъау уӕрӕсейаг рухстауӕн проект Зонындзинӕдты хӕдзары минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны дӕр саразой ӕнгӕс проект. Цы актуалон фарстытыл ма дзырд цыд, уый фӕдыл темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад зонындзинӕдты делегацийы ӕрцыды нысан у, цӕмӕй республикӕйы арӕзт ӕрцӕуа зонындзинӕдты хӕдзар, уый у егъау рухстауӕн проект. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан раарфӕ кодта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цӕттӕ сты тагъд рӕстӕджы проектӕн цард раттынмӕ. Сотрудничество не может быть односторонним. И в этом плане президент нашей республики сегодня на встрече и до этого поставил, вот я как курирую это направление, поставил мне четкое и, значит, четкое поручение. У меня есть от президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева оказать всемерное содействие, чтобы все гуманитарные проекты, которые есть российские, сегодня заходят, вы это видите. Сегодня это общество знаний, четкая задача оказать всемерное содействие, чтобы эти проекты с успехом реализовались в Республике Южная Осетия. Регионалон рӕзт ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ӕмгуысткӕнынады генералон директоры хӕдивӕг Георгий Будный загъта, зӕгъгӕ, зонындзинӕдты хӕдзар у универсалон фӕзуат зонындзинӕдты ӕхсӕнадӕн, фӕсивӕдӕн, ӕндӕр ӕхсӕнадон организацитӕн. Ӕмӕ уый канд лекцион фӕзуат нӕу, фӕлӕ ма у сфӕлдыстадӕн дӕр. Ахсджиаг у уый, ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны кӕй райдайдзысты цалдӕр проекты реализаци кӕнын, кӕцытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕхи равдыстой ӕвӕрццагӕй. Сегодня мы, выбирая первых партнеров, где мы хотим запустить работу Российского общества знания, работу Дома знания, запустить ряд проектов, которые уже зарекомендовали себя в Российской Федерации, мы хотели бы это сделать в Республике Южная Осетия по нескольким параметрам. Во-первых, нас объединяет, безусловно, общая история. Это очень важно, и сегодня мы видим то, что наша история находится в, не побоюсь этого слова, в некой опасности, когда недруги пытаются так или иначе ее переписать, навязать свое мнение тем событиям, которые произошли достаточно давно и которые уже неоспоримы. Президент Владимир Путин цы хӕс сӕвӕрдта, уый ӕххӕст кӕнӕм нырыккон, уыимӕ цифрон форматтӕй пайда кӕнын рухсад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ дӕттынӕн, загъта Георгий Будный. Мы используем современные, в том числе и цифровые форматы для реализации задач по просвещению, по предоставлению и передаче знаний. Это могут быть встречи с интересными людьми из мира науки, из мира спорта, культуры, искусства, представители медиасообщества и многие-многие другие, в том числе и государственными деятелями, для обмена опыта, для диалога, для проведения мастер-класса. Но и на этом тоже мы не останавливаемся и, конечно же, смотрим площадки Дома знания, потенциальные площадки, для того, чтобы это было действительно и по-настоящему универсальное пространство, так как В портфеле проектов Российского общества знания есть и интеллектуальные викторины, проходящие в формате игр «Что, где, когда», квизов, киноклубы, чтецкие клубы, дискуссионные клубы. Хуссар Ирыстоны зонындзинӕдты уӕрӕсейаг ӕхсӕнады баконд ӕмӕ йӕ дарддӕры куыст уӕлӕмхас импульс ратдзӕн рухстауӕн архайды рӕзтӕн, зонадон потенциал консолидаци кӕнынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеграцион процессты рӕзтӕн, загъта Краснодары крайы ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕхсӕнад Зонады филиалы директор Роман Марченко. Общество знания регионального, Краснодарского регионального общества знания совместно с региональным движением «Россия молодая» довольно масштабный опыт работы, в том числе за рубежом. Начиная с 2010 года мы реализуем проекты там, в Республике Крым еще до того, как Крым воссоединился с Российской Федерацией. Затем этот опыт с 2011 года мы перенесли на Республику Абхазия в рамках программы «Россия-Абхазия. Практика, перспектива развития гражданского общества, народной дипломатии», где для начала мы сформировали довольно серьезный круглый стол с руководством Абхазии, выявили проблемные точки развития в целом программ, проектов крупнейших НКО России для захода на эти проблемные точки, прежде всего, в сферу просвещения. И затем стали уже реализовывать различные программы. Куыддӕр ацы проект реализаци ӕрцӕуа ӕмӕ кусын райдайа, афтӕ Хуссар Ирыстоны зонындзинӕдты хӕдзармӕ цӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийӕ лектортӕ. Оттаты Алена, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ у, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст, Къуайсайы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 15 градусы, ӕхсӕвы 8. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы та бонӕй уыдзӕн 15 градусы, ӕхсӕвы 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 17 градусы, ӕхсӕвы 10. Сымах кастыстут информацион рауагъд Абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.